Di sebuah kampung terpencil di pedalaman Borneo, di apit hutan tebal dan sungai yang keruh, Lydia membesar dalam bayang-bayang ibunya yang bernama Jurita, wanita yang keras, tajam kata-katanya dan jarang sekali menunjukkan kasih sayang dengan cara yang lembut. Sejak kecil Lydia sering merasa tidak cukup. Apa saja yang dilakukannya seakan salah di mata Jurita. Jika dia diam, dia dianggap malas. Jika dia bersuara, dia dianggap melawan. Kata-kata seperti, "Kau takkan jadi apa-apa," menjadi makanan harian yang perlahan-lahan menghakis jiwanya. Masa berlalu dan luka itu tidak pernah sembuh, hanya semakin dalam. Hinggalah suatu malam, selepas pertengkaran yang lebih dahsyat daripada biasa, Lydia keluar dari rumah tanpa menoleh lagi. Hatinya sudah penuh, pikirannya kusut, dan buat pertama kali dia mahu ibunya tunduk padanya. Langkahnya membawa ke sebuah pondok lama di hujung kampung, tempat yang selalu disebut orang sebagai tempat tinggal seorang bomo tua. Tanpa banyak soal, Lydia menyuarakan niatnya. "Aku tidak mahu menyakiti dia, aku cuma mahu dia ikut cakap aku sekali saja supaya dia tahu rasa." Bomo itu memandang lama sebelum berkata perlahan, "Apa yang kau paksa mungkin tak akan kembali seperti asal. Kau sanggup tanggung akibatnya?" Lydia dalam amarah yang memuncak hanya mengangguk. Upacara dilakukan malam itu dengan kemeyan yang tebal, suara jampi yang asing, dan sehelai kain milik Jurita sebagai perantara. Beberapa hari kemudian, perubahan itu datang. Jurita yang dulu lantang, kini diam. Setiap kata Lydia diikuti tanpa bantahan. Jika Lydia menyuruh duduk, dia duduk. Jika disuruh diam, dia diam. Pada awalnya, Lydia merasa puas, namun kepuasan itu tidak bertahan lama. Ada sesuatu yang hilang, sesuatu yang tidak dapat dijelaskan. Ibunya tidak lagi marah, tetapi juga tidak ada lagi apa-apa. Matanya kosong seperti melihat dunia tanpa benar-benar memahaminya. Hari demi hari, Lydia mulai dihimpit rasa bersalah. "Ma, cakaplah apa-apa," rayunya suatu petang. Namun Jurita hanya memandang, tanpa emosi, tanpa jiwa yang dulu pernah melawan. Dengan hati yang mula runtuh, Lydia kembali ke pondok bomo itu. "Aku nak pulihkan dia," katanya, suaranya bergetar. Bomo itu hanya menggeleng perlahan. "Ada benda yang bila sudah diubah, tidak boleh dikembalikan sepenuhnya. Kau sudah ambil sesuatu darinya." Dunia Lydia seakan terhenti. Dia pulang dengan langkah yang berat, membawa penyesalan yang semakin menekan dadanya. Hari-hari berikutnya menjadi ujian, bukan lagi tentang melawan ibunya, tetapi menjaga seorang yang telah kehilangan dirinya sendiri. Lydia mulai merawat Jurita, memberi makan, memandikan, berbual walaupun tiada balasan. Dia coba menggantikan semua masa lalu yang pernah luka, tetapi setiap usaha terasa terlambat. Malam-malamnya dipenuhi tangisan senyap. "Maafkan Lydia, Ma. Lydia tak maksudkan semua ini." Namun kata-kata itu hanya bergema dalam sunyi. Beberapa bulan kemudian, keadaan Jurita semakin merosot. Tubuhnya masih hidup tetapi jiwanya seperti sudah lama pergi. Pada suatu pagi yang sunyi, ketika kabut masih menyelimuti kampung, Jurita menghempuskan nafas terakhirnya tanpa sempat berkata apa-apa lagi kepada anaknya. Lydia terduduk di sisi jasad ibunya, tangannya menggigil. Penyesalan itu akhirnya menjadi nyata, tidak boleh diundur, tidak boleh diperbaiki. Sejak hari itu, Lydia tidak lagi sama. Dia masih hidup di kampung yang sama, tetapi senyumannya jarang muncul. Setiap kali dia mendengar suara ibu-ibu memanggil anak mereka, hatinya terasa perih, mengingatkan apa yang telah dia hilangkan dengan tangannya sendiri. Orang kampung mengatakan Lydia sering duduk di tepi sungai, seorang diri memandang arus yang tidak pernah berhenti, seolah-olah berharap masa juga boleh kembali seperti air yang mengalir ke hulu. Namun dia tahu ada perkara yang tidak akan pernah kembali. Dan dalam diam, Lydia belajar satu hakikat yang paling menyakitkan, bahwa kemarahan yang tidak dikawal boleh merampas sesuatu yang kita sayang buat selama-lamanya. Sekian, dan jangan lupa subscribe.